Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi, Bedma, c'est pas en direct, aql-aɣ nuɣal-d s lferḥ d ameqqran bac ad d-nqeddem kan isallen ineggura i d-yeffɣen ass-akini di terbaɛt n la JSK, ladɣa le stage i d-yettilin di Lezzayer Tamaneɣt, u diɣenni kra n ttṣawer ad tent-id-nkumunti, u diɣenni ad nexdem un point de situation ɣer wanda yewweḍ le recrutement neɣ le mercato n terbaɛt n la JSK. Ihi, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawit isallen-akini. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ladɣa wid iwulfen ttɣiman yid-neɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi tettɣimam-d yid-neɣ, d ayen i ɣ-yettakken afud ameqqran bac ad nkemmel leqdic-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi yiwet yiwet. Ihi, lmezwir d ass-akini d le stage i tettkemmil terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel di Lezzayer Tamaneɣt, anda imyuraren akken ma llan kkan-d ass-akini, ɛla ḥsab ayen d-iffɣen di la page officielle n la JSK, nnan-d akk imyuraren ḥeḍren-d ass-akini, i tama-s le staff technique, ɣef uqerruy-is Henri Stambouli, yefka, iweǧǧeh imyuraren, u diɣenni iwelleh le groupe-agi n yimyuraren i d-iḥeḍren au complet ɣer kra n temsal yeɛnan la tactique, d ayen i d-nnan di la page Facebook n la JSK, ma tebɣam ad d-nessalit d acu exactement i d-xedmen la communication n la JSK. Ad d-nini kan ussan-akini llan kra n wid yebdan ttekritikin, qqaren-d acuɣef i d-tḥedder tiliẓri Lheddaf TV, lweqt ideg txeddem lxedma lɛali i terbaɛt n la JSK, ad t-id-nini mebla tuffra, Lheddaf TV tettawi-d ttṣawer mebla ma tkumunti-tent-id, nettwali, donc tettṣawer ɣef terbaɛt bac ad txebber, bac ad walin imsebɣiyen neɣ les fans n la JSK. Donc, ur fhimeɣ ara, twehmeɣ acuɣef llan kra i d-yewten deg wayakini. D ṣṣeḥ, imahat llan kra imekwan ur ilaq ara ad ten-id-ṣewwren dinna imyuraren, mais le reste, c'est normal, d ayen lɛali, amer d lebɣi, amer tesɛa ttawilat la JSK, d nettat ara d-yettawin ttṣawer-akini, mais en attendant, Lheddaf TV, elle a supplanté un peu la com n la JSK, imi mazal imahat ur tt-sbedden ara di terbaɛt n la JSK. Donc, voilà d acu i d-wwin, nnan-d le deuxième jour du stage de la JS Kabylie a été caractérisé par une séance d'entraînement intensive et tactique. Le staff technique emmené par Monsieur Henri Stambouli a donné plusieurs orientations et observations au groupe des joueurs qui était au grand complet ce mardi. Akka i t-id-nnan, donc, ass-akini, c'est au complet, ass-akini, wass n ttlata, 28 cutamber 2021. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef le stage-akini, ffɣent-d ttṣawer, ma tebɣam ad d-nefk ttṣawer-akini, ad tent-id-twalim akkagi, ur d-xdimen ara une limitation d'utilisation, terbaɛt la JSK, ur d-nnan ara ma yella ulac aɣilif, ma yella newwi-tent, neɣ ma ndiffuzi-tent-id. Donc, tant qu'il n'y a pas de restriction, on peut les utiliser. Ad tent-id-twalim, akka tettwalim au grand complet dakini imyuraren n la JSK. Donc, tella diɣen une vidéo, Tella-d une vidéo ass-akini, xedmen-d une vidéo, ma tebɣam ad nwalit quelques images kan, sélection ciṭuḥ kan di la vidéo-yakini, ma tebɣam ad tt-id-nwali, amek i xedmen l'entraînement dihina, di Lezzayer tamaneɣt, akka d-tettwalim dakini. Donc, d tagi i d la vidéo i d-yeffɣen ass-akini dihina, amek i tettheggi terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc, nettmenni-as, ncallah, bien sûr, ad xedmen, ad heggin mliḥ i temliliyin i d-itteddun. Tamezwarut d tin la CAF, akken teẓram, i d-itteddun ad d-tili ass n 15 cutamber di Lmerruk. Umbeɛd tuɣalin dakini ass n 22 cutamber neɣ septembre, i dɣa mačči octobre, le 15 et le 22 octobre, normalement, ara d-tili temlilit akini gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akk d la JSK. Donc, ad d-nini, nettmenni ad theggi s yir yimir terbaɛt la JSK. Aṭas n yimyuraren i d-recruti la JSK, meɛna, malheureusement, ur uqimen ara, ils ne sont pas qualifiés pour la CAF. Voilà, c'est dommage, voilà, d acu ara d-nini, axaṭer yeḍra-d lxilaf gar snat tnemhalin, tanemhalt n Mass Yarican akked tin n Mass Mellal, di teswiɛt-nni akk i kulci d-yeɣli, lweqt ideg la CAF teḥreṣ-d ddeɛwa bac ad fken ismawen n yimyuraren ara d-yekkin di la Coupe de la CAF, ɣef wayakini. Donc, llan yismawen i yezwaren, teɣleq la liste, donc, tura la JSK ad tqabel timsal akken tezmer. Voilà, d waki i d amezwaru le sujet ad d-nawi, ayen d-yerran lwelha diɣenni ass-akini, mazal les réseaux sociaux, kul yiwen tama-ines, kul yiwen amek i yessexdam, ama d awal, ama d ayen nniḍen. Ass-akini, iḍelli d wass-akini, ffɣent-d ttṣawer n Mass Yarican, Yazid Yarican, tiqdimin, asmi yella iqeddec dakini di la JSK, ɣer tama n Muḥend Crif Ḥanaci, anda lweqt-nni yella Ebossé, dɣa teffeɣ-d tteswira-yakini, anda yefreḥ imi i d-tella la qualification n la JSK, anda d-yettbin Ebossé, donc, partagen s aṭas, les pages partagen lferḥ-ayakini n Ebossé akked Yarican yid-s, partagen pour dire ce que cela veut dire. Voilà, donc, la photo-yakini, nniɣ-awen partagen-tt bac akken kul yiwen ad s-ifk la lecture i yebɣa. Voilà, wid nekkni nenna-yas ad nehder fell-as parce que ça fait un, c'est un élément, d yiwen, ṣɛeb ad t-id-nessefhem, c'est un élément de winna akini i d-ittilin, lxilaf akini, neɣ amǧadal akini i d-ittilin di les pages Facebook, di internet. Donc, yella-d wayakini. Kul yiwen yettawi-d les arguments-ines bac ad d-issken tama-s amek i tella sous un angle lɛali, bien sûr. Tura ma neqqel-d ɣer la revue de presse, la revue de presse ass-akini, ad nebdu s Le Buteur. Le Buteur yewwi-d à la une belli Sṭembuli yenna-d belli llan kra n yimyuraren i d-recruti tnemhalt iruḥen n la JSK, ur sɛan ara le niveau bac ad uraren ama d la CAF, ama d tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Akka tettwalim dakini, Le Buteur, Yenna-d, ɛla ḥsab-is, Sṭembuli, d awal-agi i d-yewwi, dɣa d akini, umbeɛd, voilà, hata d acu i d-yenna akkit Sṭembuli, yenna-d: effectivement, nous avons décidé de mettre en place une rencontre amicale pour pouvoir superviser les joueurs. Je ne vous cache pas, il y avait du bon et du moins bon. Certains joueurs ont vraiment des qualités, d'autres, ils n'avaient pas le niveau pour jouer la Coupe de la CAF ni le championnat. Voilà d acu i d-yewwi Mass Sṭembuli. Yenna-d diɣenni, nexdem leqdic-nneɣ di tegnatin lɛali di Tigejda. Yenna-d les bons attaquants, ils sont sous contrat, donc d aɣbel anda ara d-tawi la JSK un bon attaquant. Yenna-d on compte énormément sur l'Éthiopien. L'Éthiopien-nni i tebɣa ad d-tawi terbaɛt la JSK, tettraǧu-t, mazal ur d-yewwiḍ ara. Ma la préparation tura, yenna-d elle va se dérouler en deux temps. Axaṭer yenna-d lmezwir d wid ara d-yekkin di terbaɛt, di temlilit n la CAF i d-itteddun. Donc, les joueurs ad fken la priorité i yimyuraren ara iqablen tarbaɛt les FAR n Lmerruk ass n 15 akked 22 tuber akini zdat-neɣ. Donc, yenna-d, donc, il y a une priorité widak-nni. Umbeɛd, bien sûr, le championnat yetteddu-d, ad bedden ɣer imyuraren nniḍen, akka teẓram la JSK trekruti-d quand même, tura, jusqu'à présent, setta yimyuraren i d-tewwi, c'est officiel: Ɛezdin Duxa, Zakaria Menṣuri, Mohamed Rida Boumechra, Fatah Talaḥ, Yakuba Gumbia, muɣleḍ ara deg-s, dayma ttxalaṭeɣ deg isem-is, akked Usama Geṭṭal, d wikini i d-rekruti la JSK, Usama Geṭṭal, Yakuba Dumbia, Dumbia, surfut-iyi, imi qqaren, atna dakini ttṣawer-nsen, d'ailleurs, Ɛezdin Duxa, Zakaria Menṣuri, Mohamed Rida Boumechra, Fatah Talaḥ, Yakuba Dumbia akked Usama Geṭṭal. Usama Geṭṭal, dɣa iḍelli i t-id-qeddmen dihina di Lezzayer tamaneɣt. Akken teẓram, la JSK ruḥen-as yimyuraren, aṭas n wid iruḥen. Dɣa ma newwi-d di compétition, tefka-d, voilà, tefka-d un point de situation akkit, anwa i d-rekrutin, anwa i iruḥen pour la JSK. Akka tettwalim, donc, wid i d-rekruti déjà tanemhalt n Crif Mellal, Xelfawi, Ben Zayed, Sidi Salaḥ, Buḥkak, Dumbia, même Dumbia, Ukil, Ilum, Merrazi, Ben Sassi, Saɛdi, Bellufa, Mwaki, Cennan, Belɛerbi, umbeɛd imi tewweḍ terbaɛt akini n Mass Yarican, rekrutin Duxa, Manṣuri, Bumecra, Talaḥ akk d Geṭṭal. Ma d wid iruḥen, akka tettwalim dihina, Ben Bulṭa atan i l'USMA, Ayt Ɛebdeslam atan i CRB, Suyad i Wejda, Ben Crifa di Xuribga, Qeddur Crif, Ben Cɛira atan di Constantine, CSC, Lusif, Ḥemrun atan di Maṣer, Fellaḥi, Daybac, Tizi Buɛli atan di Tlemsan, Mekidac atan di Ḥemmam Lif, Ḥemdad di Lmuludya n Wehran, Buleḥya di Les Émirats, Mebarki di Lwidad n Tlemsan, Ḥedduc, neɣ Rayeḥ atan di l'Entente, di CSC, ma ur ɣliṭeɣ ara, akken i t-id-ketben dihina. Donc, voilà. Llan wid i d-yufan imekwan-nsen, llan wid ttrajun balak ad ten-rekrutin anda nniḍen. Donc, voilà d acu i d-wwin ass-akini la revue de presse. Donc, Sṭembuli, i t-id-ketben dakini, L'urgence est de préparer le match de la CAF. Voilà d acu i d-yenna Sṭembuli. Ma nuɣal tura ɣer Compétition. Compétition yewwi-d ɣef le cas n Ɣanem. Ɣanem ad yili iruḥ iḥḍer yiwet tmeɣra, twacult-is, ur t-icawer ara, yezɛef fell-as usleɣmay Sṭembuli, umbeɛd yenna-yas: "Keččini ad teqqimeḍ à la réserve", ur t-yewwi ara même pas ɣer le stage akini n Lezzayer Tamaneɣt, iɣaḍ-it lḥal Sṭembuli, imi ur t-icawer ara umyurar akini Ɣanem. Donc, d waki d-yewwi fell-as ass-akini Compétition. Compétition yewwi-d diɣenni ass-akini ɣef, amek i s-qqaren, akken teẓram, tettqellib bac ad d-tawi la JSK, Yarica yebɣa ad d-irekruti Ben Saḥa Bilal di l'Espérance de Tunis. Donc, les négociations bloquent toujours. Yarica garde quand même l'espoir, akka i t-id-uran dakini. Voilà, d wakini i d isallen i bɣiɣ kan ad ten-id-awiɣ ass-agi pour marquer ass-agi, nwulef mkul iḍ nettawi-awen-id l'essentiel de l'information. Yella wayen yessefraḥen diɣenni ass-akini, tteswira-yakini, neɣ uqbel aya, ad d-nawi kan ɣef Rodolphe. Rodolphe atan dayen di l'USMA. Di l'USMA, akka t-id-wwin dakini Compétition, yenna-d belli dayen atan di l'USMA, imi i tikkelt tamezwarut ssufɣen tteswira-ines di la page officielle n l'USMA. Donc, Rodolphe, la direction du club vient enfin de publier sa photo avec d'autres membres du staff technique, puisqu'il a déjà entamé ses fonctions lors du stage d'intersaison qui se déroule à Mostaganem. Akka t-id-twalam dakini. Donc, Rodolphe, dayen, il n'est plus préparateur physique n la JSK. Amek i tt-fran gar-asen, ur neẓri ara, l'essentiel, d lɛali la négociation, diri ayen atni, diri les coupures-nni, anda ad k-ṭṭfeɣ da, ad k-xedmeɣ akka. Il vaut mieux ad ttemsefhamen yimdanen, kul yiwen ad yawi abrid-is, kul yiwen ad ixelleṣ lḥeqq-is. Voilà, bɣiɣ ad d-awiɣ tteswira-yakini ɣef l'Olympique d'Akbou i d-yeffɣen ass-akini, diɣenni, akka dakini, renouvellement du contrat de sponsoring entre l'Olympique d'Akbou et la laiterie Soummam. Donc, la laiterie Soummam ad sponsoriser encore une fois l'Olympique d'Akbou, ad t-tɛiwen, d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen, ixaṭer ula d tirebbuyaɛ akini timecṭaḥ, ilaq ad aẓent ar zdat. C'est une bonne nouvelle pour les sportifs, pour les footballeurs de l'Olympique d'Akbou, ad kemmlen leqdic-nsen mebla aɣbel. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, il y a pas grand-chose, yeɛni, ad t-id-nini menɣir aya i wen-id-newwi, ad wen-iniɣ kan ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, azekka, ma yella-d kra, ad t-id-nawi. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, dɣa, les entraînements, la vidéo i d-tessufeɣ la com n la JSK, mazal ur d-nnan ara officiellement anta i d, anwi i ibedden ɣer la communication n la JSK. Leḥḥun s leɛqel, s leɛqel, ncallah, ncallah, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ula d nutni ad xedmen un bon travail. Ad d-nini kan diɣenni, akken wen-t-id-nniɣ, aṭas i d-yewten di Lheddaf TV. Lheddaf TV, elle rend un grand service i les fans akked la direction n la JSK, akked les joueurs, imi d-s'informer ɣef terbaɛt n la JSK s ttṣawer, yernu il y a même pas de commentaire, ad s-tiniḍ belli il veut influencer neɣ quoi que ce soit. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.